Сарсыр да болла, эми өрөнө орор болла. Бек ордык сытанары сунуннары көрөккө. Аныгы уяга андыйду сунуннарын тутасыдан телефонунан билекко. О, же, эми өрөнө орор болла. Че туран өрөнө барыкка. Дон сыланнары атыор оғылар маяға сатый керен өренелер үхі. Учуу! Оғыларға астаңа кірімчік кемер ұрақ сатый сылжан өренеққа етаққа дымны да болу. Бұқ аман ехенді тоңғық құрдық бұ. Сыла астаңа кәті қылжан. Үркі олар туғытанны қылжы ұттары болу. Бу майлы шолбот асфальт болонсуда. Кимде сатыы сылжыбат болон турар. Каргы кихе таган соола суу. Бары масынанан, автобугунан сылжыбат. Билгин бийиги соро хардыгер өрөнүякка, үйөлүякка наада дейби. Ики наада ентылбыт мутча тыла дейби. Ики тылбыт сахалыыта туок тенебите болду. Уруу токкадан алыйбат болондор бутыл соого дуу. Ондук бол батани, үшүгейген адыгер болымыт, бұ батчаға сайддан өрінен келлақпет. Бұ астығы скола болын турбут колхоз седеді. Кейрен көрі қаду. Қарадан бүрілден хатақты. Кейм анна скола турбута болу дей санабат дағыны көрдік. Дөрдөн сәтті халлаққа ол сағана колхоз председателі Солочаков Дмитрий Павлович Денки жүйе оғылары манна өреттерейіне тұрарсан осколаны стар бүді. Арасы астақ оғылары түмен барды сүрбетчі оғылақ начальны оскола ден болын үлелен сағылағыпты. Сәбеді сейнен кири иліна бар бары Самсонымны. Учуталдан терен тев анастасия илинишне ден иккера үлетті бастығы сколағыны. Қырыда скола бет бұғыла. Білігін бігік кетәсәқ та сырдық, ұрас, сыласы сколаға өріне бет. Кырыстағы сірей бүтін, өркіп бүт күйі бүт күнін көрір жолынды бүт. Түхілі құлуынен, сүтуінен, қарақ ұтынан, атчықтағынынан, орғуынан, сыра сылба бұстар өленен қамнағынан күйіні сірісті бүт. Әлбәкі сірейттен түнді бәді. Жоллоқ олық бұтты бұғар сұрттық тұңырын толық ұрттылар. Бұғырықын сұт, Құран салларын қолқуғым жұның сұтып баққа, қорғып баққа, инчағай тербеға бұста бұтынан салған, әтенге тұғыраттым ден, білігін астыны сандайбын. Жа, білігін бары күйі олығы жөлігер төреге тұғайыбын. Мен жұным үләғай бөрі яқ, үләйт жұн. Бастатан тұран бейіға, жүйіға, осқолан ады. Анығы кәмге өләқтәғ, білейләғ, сайдығылағы рәке көңілілік жолы оқтық олырыр. Барақ саттыр бұл серей сылылары ғар, мая сколадығыр сатғы сылжын өрендіңдер. Үгі соғы арас ғырғаттарттан сылтан өліқтерін тоқтоттылар. Онын жүйе осколаны қаятар дастары қана.
Тыгынча 904-дан сәтте сыллаққа, чүйе 4 класстағы сколатыгар бастығы чүтілінан Варвара Самсоновна керейліне рөләйбді. Уапсая сүрбетчіғо өрекчілігар өреміттірі. Түрәбіт өскәбі дойдуларығар бірінейлік, бейгі кен тұттыр жаммут Василий Васильевич Скрабин, Филипп Гаврилевич Охлопков, Егор Яковлевич Федоров, чүйеға саңы скола тұтылуы тұгар күстәғ үләні ұйпыттырын түмігер, тұғынша 910 сыл Ақсынне сүрбәтті күнігер Сақасырын президента Михаил Ефимович Николаев, Россия бастығы президента Борис Николаевич Ельсин, бейгі күрі дәребіне өтігер тақсан оскола тұтылуы тұгар бейгі тұлларын берен бастығы қардығыны оңыр бұттыра. Тыгынча 996 сыллаққа, 612 местелек таса сколаны Рева Михайлович Гербангенов салалталақ мәңе туту тарелте тудан үләға келдер біде. Бүгінгі 2-ші бетөт сылда бейгі сколы бұтығар оғыған оғы веріні. Директорынан 2-ші 6 сылттан Илларионов Милан Михайлович үлелер. 2015 сылттан отут местіға қонықтақ оғы ұғияна ұрылығыда. Осколы бұтығыр дүсірша, остол тенігер онна Чапчикатлетика филиалылары үлелейлер. Маятағы ұпытсы мас ұғанар онна керелі кейін әбей өріқтәйінлері үлелейлер. Жабу курдук, мақталлақ жыны, сергете кен тутта сүгүрүе атын атыр отчатауа холхоз берседелі. Ирағы тугорыр салаятчы. Бастың баға санада туылын. Бір сасылар бұн өріқтәх. Үлігіт жон бастыңа болу қайынгенің ғырабын. Анығы яқамыдыр сөпкі үні қайын, хайды қайын. Өріқ бар, кейі үнер сайдар суала. Мен атым Адаманов Давид, 9 класс үйден әчітібін, оны білім бігі интервьюіні сағылығыды. Басатын тұдан бәтін бесіндің. Димитер Семен Николаевич демін, Босколаға түгінші 916 сылдақтан түгінші 919 сылдақылы Оскола директорын өлел әбітім. Осколаға өлелі тақса ол еніне Мая икис нөмерді асқолатығыр директорде оладық бұны ұлыз бағылыға бағыла-бағыла скрабин ұңыран ұлан жабырат дайдуар саңа скола кейді онна тақсаңын өлелән саңа сүйрәні келлер әдәр көлөнаға тұры белелағы қалары күні өлелән әтеден манна дитан тұрадақ. Онтон жол оскола үлелі тақсан баран саңа сүйрән дебек кілі олық олары етігір сөртті бәхіндерін бұ бір республика бұд енікі сайды етігір төмір тұғалақ үтчаттыры үйретен етен тағарбы кейден сұғылтан сақы японсқа сқолы тіттері еққа ден үш сана кейден онны үлелі өппет. Онны ете түгінші сәтті үй студио нағысылдаққа Курильская острова он жопуына кәлін тіксі біттер. Онтын бейдәген қалылар бұттар 9 жопуының бұл хақа әрері бұттар. Хақа әрері түйді қалыларан баран бейін Петербург қорыққа бұттар. Ете жопуынтығын үйретіге дейін ана қалылар бұттар. Оның түн бейге осколы бұд, әте сақа японсқа осколы болу тұр, ровны 200 бейін сыл. Әбет, сақа әрігер Жапон тұлын үйретейді сағаламыда. Оның жәте тоға сақа японсқа осколы дейін, тоға Жапон тұлын әйіліндігі дейін ұйытар болақыдына, Михаил Пемеш Николаев, бейге бастығы президент, бәйті Әтен тұрар ол саңана бейгі бұ сақабы сірі сайдыыта бұ үлін дойдулары күтті ұқса себәстіғ болуанна да дейін. Әті өйттен санаттан жәті сақа японсқа сколатын тәрі біппіт. Онны интернат асып бұт
әбі штат ұлбықпыт. Неғанан оны ой Жапония дайды тұтта ғыджар Касуки Кедеген профессоры олсағана Сақа Күсдасы университетігер үләлі ғыджарын көрсетемін маңната арамыд. Улы сүйдіктен оғылары сүймәнді аламыд, интернет олардамыд, үйретен сағылағыпыд. Мен Василия Валентина Григорьевна деммін. Бұл чүйе ұсколатығар 1900 ауасыллағы кәләммін физика, математика, пенер бажатайынан үлеләбітім. Пенер бажатайынан сәтті сыл үлеләбітім, физика ұчыталынан үс сыл үлеләбітім, математика ұчыталынан сүрбе 5 сыл үлеләбітім. Мен бұл ана үлелерім сағана, ұтын үлем сағамай ұсынымныя, бұл ғылыр тоғы сақағыты физика, оны математика, местіл әспеттері еден саныр етім. Оның бұл ана, ата уроктар бұл нахан тірігіне дүгөрдер бол бұтым. Физика практически направленностен келбіті, ана Украина тұғынан кен аппаратынан кені көддірер етім, фотокружок ұтар етім. Оны олар нахан тірігір келетлер, оның физиканы сөбілен бар бұттыра. Оны нахан тірігіне үшвей бағы олар болан тақсы бұттыра, білген даже фотограф олар балылар. Олықтырын сөбәсті әбіт олар балылар. Оны те физика местілігін бар бұппыт. Иде Скрябина Вика местіліс біте, Ксенофондова Туяра местіліс біте, Скрябина Таня местілігі рете. Олар физиканы күтті бәстіғ, білген ұчыталылар ең. Оны аны математика предметі ұрқан бағайы, тоғы мен местіліс біттірі демінің мен күскілі әбітім. Онтан технологиямын олар таммын күсоним адынан дерік таммытым. Ол дерік таммы пар сразу, бір оғам сразу олимпиадаға арыяңы бастабыта, онтан республика бастабыта, ол тұғынша 996 ғылаққа. Бұл чүй история тұғыр амбастан математика местіліс біті. Архипова Груньядан кен тұтты құтынады. Эти технологиядан үләлейді бір, оғылыр, осқолын бітәрелдерігер, ауғын бұрғандары сразу техническай тұқы келбіттірі. Экономика, техническое образование кибиттері бары. Оны бюджетнеге кибиттері, ачы төләп әдетілер. Оны нұға өр бүтім. Бұл технологияны келер бүтім үшіге ебітті. Бір класс кәхетті ғылы бұға. Онтан кәнеке республика ұлтуқпын ұланынар, ұлпыпын ұланынар тарғатар әділер. Мен Климентова Анна Иннокентьевна ден болабын. Та бұл сколаға мен 1973 сыллақтан 1900 ағуын үс сыллақ адылы. Ол ата 10 сыл үлелі әбітім. Бейіні күтті Дмитриева Любов Иннокентьевна наға чөй математик ұчудал үлелі әбітім. Олақ әдіркен Валентина Григорьевна Александрова Кәлін Васильева болбыта. Кені физик, онына пенерскай пенер бағатайынан үлелен тоқ бар оғыны иеті сүрдәк үлетігер ұлақан ұролы кені ұлар әті. Физкультура чуталынан отчаларға Петр Алымпадорович Григорьев үлелері. Кені үлелер болан бұл чүйе отчатағы осколатын үйерін әттілері. Қара осколатын Илья Романович Назаров үйерін әттілерін күтті тәңі бір кәрдіске тұралылар еді. Ол құрдық Петр Алымпадорович оғылырын ұспордынан наға күйіске жарықтыры, онына күріқтәйілерге оғылыр сүрдіғ сетейіліқті күтталылары. Тән мен бұл бәйім олы олықтақ сүйебін, мен жоны маңнымия, сағастырын тұғары маңнымия сүйелер, елі ағам даяркалар, онына Олқос, апқос, үлхәттірі әтілдір. Бұйеттан бары манна сүйеға олар бұп бұт. Мен аттан бұ сәттес класқыдлы сүйеға үйерім бітім. Антон ақсыз класқа бұ спортивнай осколаға жорапчыға Дмитрий Петрович Коркинға үйерім бітім жолы ақпын. Онына ақсызы жорапчыға бітер бітем. Антан
5 yıl yerine varan 9-ка, 10-ка маяга спортивная школага үйрөнүптүм. Аны ыңыран ылбыттыра. Ол эми эмне маяны мая школадан бүтөр битем. Урут биге сагына аяннаны 2 жыл соққосқа үлле атаканы бидде үддү берекке осынан үйрөк заведениялар ылалдар эте. Аннатта мен эмне соққосқа манна чуяга үлелен маннатан орбошайдан барбытым ол кан бигине чоо уланылат те тениске үйрөтөлдөр эте же ойбыт ганёс пап Александр Дмитриев буланнар бигине наа тениске үйрөтөлдөр эте анда барататтан ого барты кенистер эте жене сыжаммат эбиеттир автобутур кинеге уран барамбыт кинеге аркеекке ян суак кинегенен ен бары кенистер эте ол түмүгөрөттөн билеген бу бийиги чүйөттөн аан бастыгынан бу орюанга жей остуатенигер мастер бар болду Михаил Кылыбысов муну түбө болуп дети азия республикатан өлбөктүк аанюлу билин даны жей аанюу жылдардан кийин сүддөгөн астынар онна үйөрө.